Ki el gadol Adonai u'mulam. Concluding on page 12, Arba'im shana akud bidor, va'omaram to'e levavhem, ve'hem lo yadu derachai, asher nishbati v'yapi, im yivon el menuchati. On page 13. La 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 Shiru l'Adonai, Shir Chadash, Shiru l'Adonai, Kol haaretz, Shiru l'Adonai, Baruchu Shemo, Basru miyom, liyom Yeshuato, Sapru v'goyim kivodo, Bechol ha'amim nivleotav, Ki gadol Adonai, u'me'ulal me'od, norahu, al kol Elohim, Ki kol Elohi ha'amim elim, v'Adonai shamayim asa, od v'yadar lifanav, oz v'tiferet, במקדשו הבו לאדוני משפחות העמים הבו לאדוני כבוד ועוז הבו לאדוני כבוד שמו שאו מנחה ובואו להצרותיו Alai la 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 Alai la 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 Alai la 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 Alai la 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 Alai la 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 Alai la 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 Alai la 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 Alai la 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 Lifnei Adonai kiva lishpot haaretz yishpot tevel betzedek v'yamim be'emunato. That concludes Psalm 96. No, we go to Psalm 96. No, we conclude 96. And we go to page 15. Adonai malach tagel haaretz yismechu im rabim. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice together. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. Let the heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Or zaru ala tzadik uleishrei lev simcha simchu tzadikim b'Adonai v'yodu lezecher kodsho. Psalm 98 on page 17. Shiru l'Adonai shir chadash shiru. No, that's not right. Shiru. Shiru l'Adonai shir chadash
כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור וקול זמרת, וחצוצרות וקול שופר, הריעו לבני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבה, נרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו לפני אדוני קיבה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, וימים במישרים, page 19. Adonai malach yirgezu amim, yoshev kiruvim tanut haaretz. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. And the crowning psalm on page 21, we rise as we sing together. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנעלים, הבו לאדוני כבוד ועוז. הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בעברי קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים, מים רבים, כל אדוני בכוח. כל אדוני בידר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל. לבנון וסיריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב ליבות איש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדיש. כל אדוני יכול על ילות, ויחשוף יערות. ובחלו כולו מרכבוד. אדוני למה בו ישב, ישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך עמו בשלום. איי ריי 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 lie, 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 lie. Please be seated, and we turn to Lecha Dodi on page 23, the song where we greet
the Queen of Shabbat, the Bride of Shabbat, and we welcome Shabbat into our lives. Page 23. Lecha dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, b'nei Shabbat נקבלה, שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. Let us turn to the last stanza. You'll find it on page 25. This is the one we rise and formally greet the bride. We face the entrance. Boi v'shalom ateret bala, gam b'simcha u'v'tzola, toch emunei am segula, boi chala, lecha dodi, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Well, Shabbat has arrived. Please remain standing. We have the call to worship on page 39A. ברכו את אדוני המבורך, ברוך לעולם ועד, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. We have an English reading on the left page, the far left column at the bottom. It says God and Nature, an interpretive translation. This is a responsive reading. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away, and stars spin in their orbits. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. Umavir yom umevi laila, umavdil ben yom uvein laila, Adonai tzivaot shemo, el chai v'kayam, tamid yimloch aleinu leolam va'ed. Baruch atah Adonai, amari v'aravim. The next bracha is on page 40. Ahavat olam beit Yisrael. For they are our life and the fullness of our days, and on them we shall meditate day and night. Ki hem chayenu v'orech yameinu uvehem negei yomam v'layla. Ki hem chayenu v'orech yameinu uvehem negei yomam v'layla. V'avatecha al tasir mimenu leolamim. Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Hannah will read for us, chant for us, page 41. ואהבת את אדוני אלוהיך
בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. And more or less, these are the words that she chanted for us. Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them, when you sit in your home, when you walk on your ways, when you lie down and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Continue silently. Vayomer Adonai el Moshe le'emor. And the next bracha on page 43b, we interpret with an English reading on the left side in English responsively. You proclaim the covenant on the seventh day. You love this day we inherited, delighting in its remembrance. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. And the song we sing now is on page 44. Who is like you, Adonai, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness? The fourth line down in Hebrew, also transliterated in the second stanza. Ay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Ay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Mihi kamocha bailim Adonai, mihi kamocha nedar bakodesh. Norati lo tosef ele, norati lo tosef ele. Malchutecha ra'u vanecha, בוקי הים לפני משה, זלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. Ay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Ay bye bye bim bim bam, yabba bye bye bim bam. Ay die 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 die, yabba bye bye bim bam. Ay die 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 die, yabba bye bye bim bam. ונאמר כי פדה אדוני אל יעקב וגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני Gal Yisrael. Page 44, a bracha, a peaceful peace in the night. Hashkiveinu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim. Hashkiveinu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim. Ufros aleinu sukat shlomecha me'ata v'ad olam, me'ata v'ad olam. Hashkiveinu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamidenu malkeinu l'chaim.
ופרוס עלינו סוכת שלום בך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. And now we rise to chant verses from the Torah that tells us to observe the Shabbat. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית וביום השביעי שבת וינפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמא דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן יש מי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריך ולילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. The following pages, 47 through 51, is the Friday night Amidah, and it's customary we say it silently, or we have the thoughts and prayers in our heart. חוזר אתה גיבור לעולם אדוני מחמד תל חיים בחסד וחיים איתי ברכה מי כמוך בעל גבורות מי דומה לך מלך ממית וחיי מסיח אתה קידש קדש קדוש ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. אלוהינו ואלוהי אבותינו, סבנו מטובך ושמחנו בשועתך וטהר ליבנו לך. שבת קודשך. יצא אדוני אלוהינו בימך ישראל ובאת. תחזינה עינינו שבלנו. מודים אנחנו לך שאתה. על כולם תברך גם לכן.
Ose shalom, shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael. Amen. Please step over here, Hannah, and lead us in the Kiddush over the wine. The prayer over the wine on Shabbat is special. It's on page 55, and we exalt God and our symbol of joy, wine. Baruch, go ahead. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kirishanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'ahava v'ratzon hinchilanu zikaron lema'aseh v'reshit ki hu yom techila lemikra'e kodesh zecher letziat Mitzrayim kivanu v'acharta v'otanu kidashta mikol ha'amim v'shabbat kodshecha b'ahava u'b'ratzon inchaltanu Baruch atah Adonai mekadesh hashat. This is the moment. Okay. I tell the kids, don't chug it. Let's move directly to our Aleinu on page 56, our concluding prayers. Please rise, and we face east. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, latet gedula liotzer bereshit, shelo asanu kegoye haratzot, velo samanu kamishbechot ha'adama, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו וזולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום בהשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. על כן נקרא לך אדוני אלוהינו. As it is written in your Torah, Adonai will reign forever and ever. V'ne'emar v'haya Adonai lemelech al kol haaretz bayom mahu yeh Adonai echad Ushemo echad. Please be seated. The next piece of business is that we have the Mourner's Kaddish. Now that we have a minyan and we also have people online, you can see a camera there. People tune in to us, and
And I'm going to recite the names of those whom we are remembering. It is the Yortzeit date of the following people: Jacob Applebaum, Sonia Block, Henry Broach, Sam Bernstein, Bessie Korish, Arthur Crown, Mary Edelstein, Ida Iserman, Bertha Gottlieb, Harvey Gross, George Irving Horwick, Ida Rossman Kaleko, Peter Crewley, Leon J. Kurtz, Abraham Lamazoff, Iris Schmelzer Landau, Martin Landauer, Dora Levin, Mary Kay Levin, Tilly Melnick, Milton Oberlander, Alan Pash, Janice Patterson, Edith Rose, Belle S. Rubenstein, Jack Seligman, Irving Sheft, Erwin Shepard, Joseph Sherman, Shirley Sloan, Arthur Sondler, Rachel Etta Tuvin, and Bertha Witensky. Those of you who are in mourning or observing a Yortzeit, please recite the words of the Kaddish with me on page 58. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, b'alma divra kirutei, b'amlich malchutei, b'chayechon uv'yomechon, uv'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kariv yimeru, amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'olam u'lomei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpar v'yitromam v'yitnasei v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kodisha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran b'alma v'yimeru, amen. Yehei shalama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimeru, amen. Oseh shalom b'imromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimeru, amen. Please be seated. And we will now have announcements for Congregation Temple Har Zion, and our announcement reader is Jerry Bloom, and we're glad we got him. Crier. The town crier, right? Oh, maybe from here, Okay. so they can hear you at home. Sure. At my own? No, at their home. Let's make this higher. And go. Here are the announcements for this Friday, June 7th. Thank you to Jane Mendius for ushering. This week, because of Shavuot in-person minyan will only occur on Monday. On Wednesday and Thursday, Shavuot services begin at 10 a.m. We could use more minyaneers, particularly on Fridays at 8 a.m. and Saturdays at 9:30 a.m. Please help us with this mitzvah. Join us tomorrow morning to hear Hannah Arnoldt come to the Torah as Bat Mitzvah, Mazel Tov. The Adamah Green Committee has two special activities this June. Both require registration. This Sunday, June 9th, beginning at 1 p.m., join the group to help expand Har Zion's native plant garden. Thankfully, we were able to purchase hundreds of new plants with a $1,000 grant for West Cook wild ones. Afterwards, socialize with ice cream and admire your efforts. Kids are welcome. On Sunday, June 30th. June 30th. Okay. Could be. Could be. On Sunday, June 30th, beginning at 11 a.m., learn how to raise monarch butterflies in your own backyard. Jerry Fox, MD, will be teaching in person and on Zoom. Plan for a fascinating scholar-in-residence Shabbaton with Chazan Matan Meitel next weekend, June 14th and 15th, as he leads us in prayer and exploring the Jewish approach to sustainability. On Friday night, after leading Kabbalat, he'll explore light, creation, and solar energy. I'm sorry, this was a compound sentence. Light, creation, and solar energy.
And during dinner, please RSVP by 6 p.m. this Tuesday. On Saturday morning, he will lead services, and then during our Kiddush luncheon, he's following with drasha and lecture on Ezekiel and energy storage, Chashmal as the Jewish bi-directional inverter. Have you considered learning to read Hebrew? This summer, Suzanne Fournier is offering a weekly Decoding Hebrew for 12 Sundays, beginning on this week at 10:15. Join this beginner's level in-person class and read prayers in Hebrew for the high holidays. Shavuot is coming up with a variety of options. Each year we share the learning portion of holiday with Oak Park Temple, but this year we begin here on Tuesday, June 11th at 6 p.m. with a new Chicago Chamber Winds Quintet concert with our own Sasha Giannotti-Guralnik performing as piano soloist. By 7:15, we will go to Oak Park Temple for a lecture, a cheesecake oneg, and Torah study. Morning services begin here at 10 a.m. on Wednesday, June 12th, and Thursday, June 13th. And that's all she wrote. Shabbat Shalom. Okay. All right, we'll conclude our service with Adon Olam on page 211. And if you don't know the words, Lucy and Hannah will lead for you and just repeat what they sing. Okay, get close to here. Adon Olam, Adon Olam, Asher Malach, Asher Malach, B'terem Kol, B'terem Kol Yitzir Nivra, Li'et Natzai, Li'et Nasa, V'hafso Kol. Azai Melech Shemo Nikra Adon Olam, V'yacharei Kichlot HaKol, Livado Yimloch Nora Adon Olam, V'hu Aya, V'hu Over, V'hu Yeh B'tifara Adon Olam, V'hu Echad Li'en Sheni, Li'am Shelo Li'achvira Adon Olam, V'li Reshit, V'li Tachlit, V'lo Ha'oz V'yam Yisra Adon Olam, V'hu Eli, V'chai Goali, V'tzur Chevli B'yitzara Adon Olam, V'hu Nisi, Umanos Li, Minat Kosi B'yom Ikra Adon Olam, B'yado Akid Ruchi, B'yet Yishan B'yahira Adon Olam, V'im Ruchi Kiviati, Adonai Le'velo Ira Adon Olam, Adon Olam, Adon Olam, Asher Malach, Asher Malach, B'terem Kol, B'terem Kol Yitzir Nivra, Li'et Natzai, Li'et Nasa, V'hafso Kol. Azai Melech Shemo Nikra Adon Olam. Please rise for one last benediction. Yivarechech Adonai v'yishmerecha. May Adonai bless and protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai's countenance shine upon you, and may Adonai bestow kindness upon you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May Adonai's countenance be lifted toward you, and may Adonai grant you peace. Shabbat Shalom and Mazel Tov. That's it. I do have some bread. There's a room, so our chapel is set up with some One food. second. And we have the oneg and some blessings. Oh, we can make the blessings. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Amen. Shabbat shalom, everybody. Shabbat Shalom. Oh, yes. It's terrific. Oh, good. Well, from generation to generation. Came back. Mom, we can Skype now. She heard me. Shabbat shalom, everybody.